Pomeri se, kurvo. Šta kažeš, ne može da jebe, a? Bravo, Rade! Treba Ljubici pomoć da napuni frižider. Ubit ćete što se žališ, kurvo. Rade! Rade! Znaš šta ti fali u kafani, Rade? Šta? Malo ti je jalova. Mislim kafana. Treba neko da ti je napuni. Najveći džukac u kraju, bre. A samo nema muda. Šta Rade nema? A? Rade. Šta? Šalio sam se. Aha. Ljubice! Dođeš u moju kafanu, piješ moje pivo i zajebavaš me, a? Ajmo, sevaj! Ajmo! Ajmo! Pa! Rade nema muda, ali ima municiju, a? Daj mi pivo. Šta bi Dimitrije, a? Ajde, ja častim, ajde. Ajde. Živeo ti meni. Neka nesreća, a? Pa ko je? Ne znam, nisam vidio. Jeli? Volelo je mnogo, a? Jeli? Prvo Čekića, pa Pajser. Rebra, kičma, lobanje. Jedan bubreg izvadili, drugi ne valja. Kad zaspim, ja se upješam, jebo moja mater. Zajebo si nekog Dimitrija. Zajebali su oni mene. Da budeš pandur, Dimitrije. Da budeš mudo. Znaš kako se postaje mudo? Prvi dan kažu ti da siđeš u podrum.
Daju ti pendrek. Dovedu ti pičku, ugasi svetlo. Kažu, udri. I ti udaraš. Udaraš. Kad upala svetlo koja je pička prokrvarila, to znači da si poštao čovjek. Sad si mudo, Dimitrije. Sad si mudo. Gadan ti je posao, Dimitrije. Gadan. A lepo je kad se čovjek isprazni, a? Jeli? A ružno je samo kad svile, a? A gdje nalazite te pičke, a? Same dolaze. A ne nađeš ih u parku, a? Dobro, kako to izgleda? Šta bre? Pa to, kad naletiš besan, a? Pa pendreko među noge. Jebo si mi majku, Dimitrije. Znaš mi da su mi bila kao lubenice. Kad mi se digne, mene boli, znaš. Merio sam svaki udarac. Svaku kosku da ti slomim. Rebra, kičmu, lobanju. Ne mogu decu da imam, Dimitrije. Što si me tuko, Dimitrije, a? Ne sjećam se. Ne sjećaš se? Kako se nisi mako. Odnesi mu to pivo. Ajde, ispi to, Dimitrije. Ide napolje iz kafane. Ajde! Sevaj! Nemaš ti muda nikog tu piješ. Rade nema muda, ali ima municiju, a?